Дзӕбӕх уотӕ, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Мӕ номӕй Цӕрикъати Оксана. Национ телеуинадӕ Осетия Ирыстон бацӕттӕ кодта программӕ «Ӕлхуйнӕ». Дзорджынӕм цаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл нӕ цардин ка исаразтонцӕ, уонӕбӕл. Ӕнӕчи гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун, уомӕй зиндӕр ба балӕдӕрун. Нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист, зелӕм ӕлхуйни хузӕн. Ачи бон дзорӕн 1964 анзбӕл. Нобели преми физикӕбӕл райстонцӕ Советон Цӕдеси ахургӕндтӕ Николай Басов ӕма Александр Прохоров, зундгонд физиктӕ ӕримистонцӕ лазер. Ӕгас дуйней адӕми цард ӕндӕрхузи иссӕй. Ачи хуарз гъуддаги ес ирон къахдзӕф. Устур ахургонд Бутати Фатима уобӕл берӕ куста, е наукон хъиамӕтӕн аргъ искодтонцӕ. Иссӕй Сталини премий лауреат. Хъарман Синджигъӕуи устур фидбилиз ӕрцудӕй. Дууадӕсӕймаг июни скъоладзаути раластонцӕ будурмӕ косунмӕ. Фӕстӕдӕр хуӕрунмӕ исбадтӕнцӕ цӕугӕдони рази. Уӕд гъуди дӕр неке кодта, цубур рӕстӕгмӕ минкъий дон уотӕ хъӕбӕр ке райвулдзӕнӕй ӕма 40 рӕзгӕ уодӕй фулдӕр ке рахӕссӕнӕй, уой. Рӕстӕг цӕуй, фал нӕ зӕрдити рест минкъийдӕр нӕ фӕцӕй. 1964 анзи ӕ бунатӕй исистонцӕ Советон Цӕдеси хецауи. Уой разӕй ба Никита Хрущев адтӕй Иристони. Дессагӕн цума еумӕгонд гъуддаг си ес, ка зонуй. Цӕхуӕн адтӕй над ачи историон цаумӕ ӕма чи медес хӕссуй, уобӕл нин радзордзӕнцӕ нӕ фиццаг иуазгутӕ Темирати Андрей ӕма Хъарданти Тимур. Дзӕбӕх уотӕ. Дзӕбӕх уотӕ. Алли бон Никита Хрущеви кайдта уӕхӕн адӕми хӕццӕ нӕ зонгӕ кӕнун. Ма мӕ хъӕбӕр дессаг кӕсуй, кудӕй Никита Хрущеви хӕццӕ еу фингӕбӕл бадун. Хрущев ардӕмӕ ку цудӕй, и фӕстаг командировкӕ адтӕй. Ма мӕн ба как раз хуӕдразмӕ орден Ленина мин равардтонцӕ. Ма мӕ собрани ку адтӕй, уӕдта уомӕ гӕсгӕ президиуммӕ бакодтонцӕ. Ӕма собрани уже кӕронмӕ ку фӕххӕццӕ кодта, уӕд обкоми косгутӕй еу ӕрбауадӕй ма мин сосӕггай зӕгъуй: Собрани ку фӕууа, уӕдта цӕун гъӕуй на дачу Кабалоева. Ма как раз рандӕдӕн уордӕмӕ, ма уым ба, оказывается, такой узкий круг. Ма же стол цӕттӕгондӕй для Хрущева. Ма сбадтӕн хӕстӕггомау Хрущевмӕ. Мази стъолбӕл чи нӕ адтӕй, уӕхӕн мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ, чъехсир дӕр ма зӕгъгӕ, еуотӕ алцидӕр хуарз стъол адтӕй. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ бадтӕнцӕ ӕви куд хецауӕй уомӕ гӕсгӕ? Куд хецауӕй уомӕ гӕсгӕ ӕвӕрд адтӕнцӕ. Ма Кабалоев сбадтӕй хестӕрӕн, Дуккаг хестӕрӕн ба рахесӕрдигӕй сбадтӕй Хрущев. Мах ба вот так рядом тоже. Ма шашлыктӕ ку лӕвардтонцӕ, ма Хрущев ку рахуардта. Вот сразу вот фӕккодта: Билар Музаевич, вы случайно барана не с Карачаева-Черкесии привезли? Мой Билар Музаевич вот зӕгъуй: Да, я не могу врать, это действительно с Карачаева-Черкесии привезли, но интересно, как вы узнали? Ну, я там по вкусу узнал, мне оттуда привозят бараны на дачу. Хуарз цардӕнцӕ? Да. Кадӕртӕ хо. О, кадӕртӕ. Фал аци ба уӕддӕр ечи анз Дзӕуӕгигъӕумӕ цӕмӕ ӕрбацудӕй Иристонмӕ? Дуинсӕй анзи сӕ Цӕгат Иристони автономибӕл ма уомӕ гӕсгӕ. Е уомӕ гӕсгӕ цудӕй. Ма Уолӕфуни цуд на адтӕй, фал куст На, уолӕфун махӕй Гурдзимӕ рандӕй, Гурдзей ба Пицундӕмӕ. Уолӕфунмӕ уотӕ рандӕй. Ӕма ами йӕ чи гъуама фӕййидтайдӕ, чи ин бавдесун кодтонцӕ? Ами ма Фиццагидӕр поездӕй ӕрцудӕй, на? О, поездӕй. Ма куд зонун, уотӕ Хъӕбӕлоти Билар, куд республики хецау, уотӕ. Христа. Тама Плити Иссӕнӕ. Иссӕ дӕр адтӕй. Хизтонцӕ вокзали, фал изӕрӕй схъӕрттӕй ӕвдӕймаг августи, ӕстӕймаг ба уордӕмӕ цудӕй горӕтмӕ, ма уоми хизтонцӕ. Ма уоми дӕр ин лӕвӕрттӕ ин скодтонцӕ, хестӕр дӕр байагурдтонцӕ, хумӕтӕг хестӕр нӕ, фал Иристони фӕккастӕнцӕ ма Кӕрдзини гъӕуккаг Таутиатӕ Идрис. Ма е куд хестӕр бӕгӕни къоси хӕццӕ адтӕй. Къеретӕ ма айдта рӕсӕгӕй аргъаугӕ, фал мин уой дӕр кадӕр загъта Байти Альбинӕ ма Соппоти Батӕрбег. Етӕ мӕнӕ куд фӕууй, етӕ уоми адтӕнцӕ. Къерети хӕццӕ Гъо, ма си еу хабар ба ма адтӕй уӕхӕн, ма лӕвӕрттӕ скодтонцӕ. Нимӕт хъӕма ходӕ. Ма гъуддаг уотӕ рауадӕй, ма ин сӕ ку лӕвардтонцӕ, уӕд уоми сӕ нӕ равардтонцӕ, фал ӕгӕстӕ ка нцӕ, етӕ нӕ бауагътонцӕ уони ба раттун, ма уотӕ рауадӕй, ма дан Соппой фуртмӕ байзадӕнцӕ. Уонӕмӕ дӕр си раттӕн на адтайдӕ, ма ци фӕккодтайдӕ, ма хӕдзари лӕудтӕнцӕ. Ма еци анз ба ма ансамбль Вайнахкай, уобӕл фондз ӕма инсӕй анзи сӕнхӕстӕй ма байагурдтонцӕ куд иннӕ рауӕнтӕ, уотӕ Цӕгат Иристони дӕр ма цидӕр ин фӕлласӕн агурдтонцӕ алцитӕ. Ма удта Соппоев ка адтӕй, е байди кодта. Мӕнӕ, дан, зӕгъгӕ, Хрущевӕн ке лӕвардта, нетӕ, дан, мӕн цума, дан, ци фӕккӕун, уой дӕр ма уони, дан, фӕлластонцӕ. Ма къоппейдигонд адтӕнцӕ, ма гъуддаг уотӕ рауадӕй. Ма Махмуд Эсенбаев зонетӕ кафӕг. Е дан зӕгъгӕ бакодта, ами дан ӕй цигон кӕнтӕ. Ма еугунӕ уофсте дан ниллӕудтӕй ма дан ӕй ку цигон кодтонцӕ, удта ниммӕтӕ хецӕн райста, ма дан ӕхебӕл дан искодта, ма дан я дан это больше никому не дам. Уӕхӕн хабар дӕр адтӕй. Ну, ку бафарстай, ес ами ци адтӕй, ести ин бавдесун гъудӕй, ма ин бавдистонцӕ Хумӕлӕги колхоз ци адтӕй, ма еуме Тӕккӕ хуӕздӕр адтӕй уӕд Иристони? На, хуӕздӕр нӕ, фал си надхуар тӕккӕ хуӕздӕр ди кодтонцӕ. Еуӕрдӕмӕ фӕццудӕнцӕ. Ма ма си еу ходӕги гъуддаг ес уоми дӕр. Таутиати Дриси кӕрдзинӕй ку сластонцӕ, уӕд уоми Хрущеви хӕццӕ фӕййеуонцӕ. Фӕстӕмӕ ку цудӕй, удта сӕ хӕдзарӕмӕ ласта машинӕ ма змӕлд ӕрлӕдӕрдтӕй Хумӕллӕги ма зундгин хестӕр адтӕй. Ма ку фӕйдта ами змӕлд ес, уӕд ӕй балӕдӕрдтӕй, ардӕмӕ данзӕгӕ цӕудзӕнӕй, Надхуар уоми тӕккӕ хуӕздӕр не рзайун кӕнидӕ Албегов. Ма кай ласта уомӕн уотӕ загъта, мӕнӕ ма дан зӕгъгӕ нӕхеуӕнттӕмӕ ба ма уордӕмӕ баласта, ин загъта, цоз ами изайун. Ма гъуддаг си уотӕ рауадӕй. Ну, хестӕртӕй куд фӕдздзорунцӕ. Фингӕ дӕр скодтонцӕ, ма дан фингӕбӕл хестӕрӕн сбадтайдӕ Кабалоев. Ма Дрис ка адтӕй, Таутиати, е дан зӕгъгӕ, хестӕр бунатмӕ сцудӕй ма сбадт ма ма истун дӕр куд скодтайуонцӕ. Хрущева рахес фарсӕй, галеу фарсӕй ба дан Биларӕн бадгӕ рауадӕй. Еуӕхӕн хабӕрттӕ дӕр си адтӕй. Ӕхе зонуй, зудта. Зудта, о, рохсаг Ма ин надхуар бавдистонцӕ, куд иди кӕнуй. Адӕммӕ е нур хецауади хӕстӕг ка адтӕй, еуонӕй Хрущеви вӕдзтӕг хӕстӕгдӕр адтӕй. Мӕнӕ советон паддзахадтӕмӕ ку ркӕсай, уӕд. Мӕнӕ ма уӕхӕн хабар фегъустон, ма ӕцӕг адтӕй, нӕ адтӕй, уой мин сумах зӕгъдзинайтӕ. Ома ечи цуди дзурдтам цудӕй уобӕл, ӕма Иристонӕн ӕ дууӕ хай цӕмӕй исеумӕ уонцӕ. Уӕхӕн гъуддаг си ести адтӕй? Уӕхӕн специально ӕвӕрд нӕ адтӕй уӕхӕн вопрос. Надтайдӕ уой цӕмӕ гӕсгӕ уой вот советон паддзахад адтӕй ма хецӕн ке адтӕнцӕ, е дӕр бӕрӕг нӕ адтӕй. Удта мӕнӕ фӕстӕдӕр ци над бакъӕртт кодтонцӕ Роккефцӕгбӕл, уйей дӕр нӕма адтӕй ма нур сагауй зӕгъдзӕн логистикӕ Эдисинауадӕй над цӕмӕн адтӕй Цӕгат ӕма Хонсари хсӕн. Ма надтайдӕ удта еу паддзахади цардан, еу раугурӕн бӕстӕ нин адтӕй. Берӕ хӕццӕ надтӕ, фал уӕддӕр еу минкъий адӕймагмӕ ку ркӕсай, уӕд ӕнгъезуй зӕгъун, айӕ хуарзӕй ӕви лӕгъуз. Ма Хрущев ма фингӕбӕл бадгӕй ӕхе куд ӕвдиста? Ӕхе раст зӕгъун дзӕбӕх ӕвдиста, фалӕ минкъий ниуазгӕ ба уадзгӕгомау кодта бӕрӕг адтӕй. Ма си адтӕй арахъ? Коньяк ниуазтонцӕ в основном. Коньяк, армянский коньяк, специальный коньяк. Къеретӕ ба уӕддӕр? Къеретӕ конечно, адтӕй къеретӕ, алцидӕр адтӕй, джикка дӕр си адтӕй. Ма се дӕр ракомидзаг кодта? О, алцӕмӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр комидзаг. Нечи загъта? Мал не Белар зудта ниуазунӕй фӕндуй, зӕгъгӕ, ма еу куфтбӕл ба ӕнхӕст нӕ раниуазт ма уагъта ма нот зӕгъуй. Никита Сергеевич, этот тост надо бы выпить все. А ноты зӕгъуй, ну, Белари Мозаевич, за мной же врач следит. Андара уымӕ сдерживал он, конечно, там строго врач следил за этим делом. Ечи цудӕй пайда ести райста Иристон? Неци пайда неци райста Иристон, уой туххӕн ӕма уже махӕй ку рандӕй, уже кустӕй исистонцӕ. Енур раст ин ку зӕгъон, уӕд чи рӕстӕгути фӕккуста, уоми хуарзӕй неци бавдиста, фал енур Хрущев ку райдӕдта косун, уӕд мӕнӕ мах горӕти центральный рынокмӕ ку бацудайсӕ, уӕд чи продукттӕй чи нӕ адтӕй, уӕхӕн особенно ӕрхонкӕй ластонцӕ аргъ аслам хъӕбӕр. Фал уже цалдӕр анзи ку рацудӕй, ма зӕнхитӕ есун ку байдӕдта, ма адӕмӕн хезнитӕ ку нӕ барадтӕй, уӕдта рынок тӕнӕг кӕнун райдӕдта, тӕнӕг кӕнун райдӕдта, тӕнӕг кӕнун райдӕдта, потом эти дзӕбӕх продукты кӕтӕ вообще исчезли. Ма адӕм цард ӕргом фӕллӕгъуздӕр ӕй. Ма имӕ хъӕбӕр мӕстгун адтӕнцӕ адӕм. Ма махмӕ ку рцудӕй, уӕд Плитӕй сӕ сопровождать кодта. Ма нӕ уагъта дзорун дӕр адтӕй уӕхӕнттӕ, ке фӕндадтӕй, етӕ ӕргом загътайуонцӕ, фалӕ нӕ уагъта дзорун Иссӕ. Не нгъезуй, дан, уазӕги нихмӕ дзорӕн. Хрущев был дзоргӕй адӕммӕ цы фылдӕр уд фӕкӕсой ма Хрущевӕй хъыбыр хуымӕтӕг адӕймаг. Ома мӕнӕ Сталины рӕстӕги дӕр арӕхдӕр мӕнӕ кафгӕ кодта, сӕ бадӕнтӕ се куы адтӕй, уӕд. Фал Бери дӕр рамулдта, Жукови дӕр рамулдта, мӕнӕ иннӕ устур адӕм се кӕд лӕудтӕй президиуми. Анихмӕ ка рлӕудтӕнцӕ? Уони гасти дӕр рамулдта. Фал уой фӕсте ба ӕхейин кутемӕй бауагъта хе рамолун? Куд фӕммулдӕй? Ӕвӕдзи хе балагӕр фемвӕрстӕй ма уомӕ гӕсгӕ ӕндӕра раст зӕгъесой тухӕмӕ бери бӕлдӕр фӕууӕлахез ӕй, уой фӕсте ба ӕндӕ кӕнунмӕ ку сфӕндӕ кодтонцӕ, уӕд Жуковимӕ фӕккастӕй. Фал ку ркастӕй Жукови къохтӕмӕ цӕуй хъаурӕ паддзахади. Та уой дӕр Югославимӕ рарвиста ӕма фӕстӕмӕ ӕрбацӕунмӕ байбӕл сфӕндӕ кодта, майрандӕ кодта. Фал ӕвӕдзи хемӕгӕр фӕккастӕй нифсгун ма алци нӕ балидта. Майбӕл сфӕндӕ кодтонцӕ мӕнӕ куд загъта, ардиги Гурдзимӕ рандӕй, уордиги ба Пицундӕмӕ, Москвамӕ ба ку тагъдӕй октябри мӕйӕ, уӕд уже ибӕл фӕндӕгонд адтӕнцӕ уотмӕти. Ма дӕр арази дӕумӕ хуарзӕй Хрущеви рӕстӕги нечи адтӕй? Куд ӕй уой зонис, ӕз нӕ дӕн ӕнхӕст. Уой туххӕй ма саугосӕг, зӕнхкосӕг адӕм ӕрдӕмӕ хе рахатта, уотӕ гъудӕй. Уой туххӕй ма берӕ гъезӕмӕрттӕ бавзурстонцӕ уой размӕ. Коллективизаци уӕхӕнттӕ ку цудӕй, уӕд ӕй зонӕн, ма ӕнхӕст арази нӕ дӕн. Уой туххӕй ма уӕдӕйти дӕр ма загътон, хецауадӕ ку райсай, уӕртӕ советон паддзахади ка адтӕй, уӕд, ӕвӕдзи, амӕй хӕстӕгдӕр неке адтӕй адӕммӕ. Уотӕ си нӕ рауадӕй ма сом пайда тумандзӕрӕн. Цӕмӕ си рауадӕй, уой туххӕй ма космосмӕ дӕр уотӕ уой рӕстӕги, уой дӕр иронх нӕ гъӕуй. Спутник дӕр уой рӕстӕги рарвистонцӕ. Дӕлӕ устурдӕр бӕллах цудӕй Карибский кризис, е дӕр уой рӕстӕги ӕрцудӕй лухгонд. Еугур уӕхӕни дин адтӕй, мӕнӕ адӕмӕн зӕгъгӕ зиан хаста, уотӕ нӕ адтӕй. Алли хецауи дӕр ӕвӕдзи уотӕ фӕндуй, куд хуӕздӕр уа. Фал уомӕй раст зӕгъис, это вот на самом деле вот адтӕй, особенно Карибский кризис, кризис ку адтӕй, уӕд хъӕбӕр тӕссаг адтӕй мировой тугъд райдайунмӕ. Ӕма кӕдӕй гъуди кӕндзайтӕ, Ма махи кӕци уӕхӕн момент адтӕй, тӕссаг, уотӕ тӕссаг адтӕй, вот-вот сахатмӕ, дууӕ сахатмӕ, ӕртӕ сахатмӕ тугъд райдайдзӕй. Ма ЦК-мӕ дзурдтонцӕ ма ЦК-ба отвечать кодта, подождите, подождите, мы занимаемся этим, мы занимаемся этим. Ма этим моменте уже на подводной лодке-то уже Куба Куба бахъӕрдтӕнцӕ. Ма уже куддӕр бахъӕрдтӕнцӕ, уотӕ, удта сӕ сӕртӕ ку стардтонцӕ, еуӕт еубӕл фӕцӕй гъуддаг. Маме дӕр ирон фадаттӕй плитес мӕнӕ адтӕй ечи адӕймаг, кӕче мӕнӕ ке фӕххонунцӕ ядерный чемодан, е уой къохи адтӕй. Ну, алкӕбӕлӕй нӕ бафӕдзахстайунцӕ уӕхӕн гъуддаг. Уӕхӕн устур бунӕтти адӕмбӕл ку дзорай, уӕд зинӕй зӕгъун еу хузӕй ечи адӕймагбӕл. Ма мӕнӕ Хрущевбӕл мӕнӕ куд загътайтӕ, уотӕ хуарздӕр се нгъезуй зӕгъун, лӕгъуздӕр се нгъезуй зӕгъун. Карибский кризис гъуди кӕнӕм, фал Новочеркасск дӕр гъуди кӕнӕм. Социальный реформитӕ си ка адтӕй, уони дӕр гъуди кӕнӕм, фал мӕнӕ зӕнхи хӕццӕ чи лӕгъуз гъуддӕгутӕ цудӕнцӕ, ма мӕнӕ адӕм стонгӕй дӕр мардӕнцӕ, уӕхӕн гъуддӕгутӕ дӕр си адтӕй. Уони дӕр адтӕй си уотхун ма Хрущеви рӕстӕги? Адтӕй си. Фал мах хенур мӕмӕ гӕсгӕ Хрущев ечи дуйне Иристонмӕ ку кӕса, уӕд ӕвӕдзи ӕ зӕрдӕ ирайуй, тухӕн ӕма цӕбӕл сӕнттӕ цагъта нантихуар берӕ ирӕза, ечи гъуддаг кӕми кӕми фал Иристони ба ечи гъуддаг хуарз цӕуй. Уосалан берӕ ке нин радзурдтайтӕ ечи историкон хабӕрттӕбӕл ӕма иннӕ хатт хуарз хабӕрттӕмӕ фӕстӕмӕ куд ӕрӕмбурд уӕн. Сау зӕгъӕт. Абайти Сослан цӕруй Тедети гъӕунгбӕл Цхинвали, хецӕн кӕнуй ӕ цардимбал Плити Валентини хӕццӕ. Уӕхӕн финститӕ ӕнгъизтӕй арӕх бакӕсун Хонсар Иристони газетти. Ӕнӕуӕхӕнттӕй сӕ неке рахецӕн кодтайдӕ. Ӕнгъӕлдӕн, хецауадӕмӕ уотӕ кастӕй, кӕд минкъийдӕр хецӕн кодтайонцӕ, фал гъуддаг нӕ фӕххуӕздӕр ӕй. Советон Цӕдеси ба исистонцӕ кино «Я шагаю по Москве». Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ уарзӕн кӕсун режиссер Георгий Данелий зӕрдӕрохс кустмӕ. Ӕвзонгдзийнадӕ, рохс гъудитӕ, уарзт, рӕсугъд Москва бавзистонцӕ дуйнейӕн. Иристони зӕнхи дӕр куст цудӕй дессаги рӕсугъд кинобӕл «Осетинская легенда». Ка ибӕл архайдта, уобӕл лӕмбунӕгдӕр радзордзинан Чердити Индири хӕццӕ. Дзӕбӕх Индира. Дӕ хорз. Уотӕ фӕззӕгъунцӕ, еумӕ бӕсти хецӕн серӕ хуӕздӕр ӕй. Ма хенур ӕгас Советон Цӕдеси хъӕбӕр берӕ кинотӕ истонцӕ, чи Мӕскуй, чи Ленинградти. Фал мӕнӕ регионтӕ ка нцӕ, зӕнхитӕ еттӕр сӕхе медӕги кинотӕ есун райдайуонцӕ. Ма Иристонӕн ба сӕ фиццаг кино иссӕй мӕнӕ кӕци кино была чего нам «Осетинская легенда» ея. Ӕма куд кӕсы Индира? Енур Джанати Азанбек е ӕй хъӕбӕр зундгонд нивгӕнӕг. Фал цӕмӕй бафӕндадтӕй исесун фиццаг ирон кино? Азанбек куста дууӕ проектыл, Грузия фильмы проекты. Фыццаг проект у Фатима, зонут ӕй, уыцы кино алчидӕр зоны. Дыккаг проект у Чермен. Уым куыста нывгӕнӕг, уырыссагау зӕгъгӕ, художник-постановщик. Фӕлӕ ӕрмӕст уыцы куыст нӕ кодта. Ӕвӕццӕгӕн, кӕд титры фысты нӕй, уӕддӕр зонынӕй консультант дӕр уыди. Ирон ӕгъдаумӕ. Уый тыххӕй ма Кавказы бирӕ адӕмыхӕттӕ цӕры. Ӕмӕ иу Кавказы адӕм иннӕ Кавказы адӕмы хуызӕн нӕу. Ацы куыстыты кӕд нывгӕнӕгӕй куыста, уӕддӕр киномӕ. Ӕмгом бахӕццӕ. Уый тыххӕй ма бынтон ӕцӕгӕлон адӕм адӕймаг кинойы дӕр нӕ уыди. Уыди Азамбек ахуыр кодта ВГИК-ы дӕр. 49 азы бацыди ахуыр кӕнынмӕ Лев Кулешовмӕ. Лев Кулешов у уырыссаг монтажный скъолайы бындурӕвӕрӕг. Иу дыууӕ азы ахуыр кодта, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ахӕм курдиатджын адӕймаг уыди, ӕвӕццӕгӕн та дзы уӕлдай ныхас у, тынг курдиатджын адӕймаг уыди ӕмӕ кинойӕ цы йӕ фӕндыди кино ахуырӕй райсын, уый райста. Ӕмӕ кинойы ӕцӕгӕлон адӕймаг нӕ уыди. Индира, берӕ радзурдтӕ ес, берӕ финститӕ ес. Кӕцити ӕнгъезуй кинойи бавдесун. Ма Азанбеги цума бафӕндадтӕй мӕнӕ Икскуле финст кинойи ниве искӕнун? Икскулӕн тынг диссаджы проза у. Афтӕ, кӕд литературӕйы рдыгӕй ахӕм диссаг нӕу, уӕд этнологон этнографийы рдыгӕй тынг диссаг у. Стӕй ма йын иу плюс ис, тынг вот уырыссагау зӕгъгӕ, очень кинематографичная проза. Ӕмӕ Икскулы повесттӕ сты ӕцӕгдӕр кинематографичная. Азанбек ӕхуӕдӕг райдӕдта кинобӕл косунмӕ. Йӕхӕдӕг иунӕгӕй. Ӕма иу диссаджы ӕвдисӕн, иу адӕймаг, тыхджын адӕймаг, курдиатджын адӕймаг, иу адӕймагӕн йӕ бон цас у. Нур куд фӕззӕгъунцӕ, госсадание адтӕй ма исистонцӕ уӕхӕн кино, уӕхӕн темӕбӕл. Фал ами ба ӕхе зӕрди адтӕй ечи гъуддаг ӕма искодта. Ӕхцай дӕр ин ӕвӕдзи уотӕ хъӕбӕр неке ӕнхус кодта. Куд зонун, Йӕхи пенси. Ӕхе пенси. Мӕнӕ актертӕ си ка гъазтонцӕ, етӕ дӕр профессионалон нӕ адтӕнцӕ, фал мӕнӕ сӕйраг рольти ка адтӕнцӕ, Урусхан е электроцинки куста, мӕнӕ Залихани роль ка гъазта, е рӕвдауӕндони куста. Кино аивады уый ног хабар нӕу. Ӕмӕ хуыйны уырыссагау зӕгъгӕ типаж. Ӕмӕ ацы кино схонӕм ӕй, хъӕддыхӕй зӕгъӕм, ай типажон кино. Инуси актертӕ си нӕййес, фал зӕрдӕ ба есуй. Цума? Куыд режиссер, афтӕ йӕхи разындта тынг курдиатджынӕй. Уый тыххӕй ма ӕцӕгӕлон кинойӕн, ӕцӕгӕлон адӕмӕн бамбарын кӕ, цы хъӕуы бакӕнын, куыд хъӕуы бахудын, куыд хъӕуы слӕууын, куыд хъӕуы ныуулӕфын, уый тынг зын хабар у. Тынг зын. Актертимӕ сӕхи амарынц режиссертӕ. Мӕнӕ афтӕ скӕн, мӕнӕ афтӕ скӕн, ӕмӕ ӕнӕ актертӕ та. Нур кудӕй бакастӕн, уотемӕй айдагъ мӕнӕ режиссер ма мӕнӕ хецӕн къелабӕл бадтӕй, уотӕ нӕ адтӕй, фал чи куститӕ си адтӕй, уони гасӕй дӕр ӕхуӕдӕг кодта. Йӕхӕдӕг кодта. Гример дӕр йӕхӕдӕг уыди, костюмты нывгӕнӕг дӕр йӕхӕдӕг уыди. Оператортимӕ куыста, чи уыди йӕ куыстӕй сӕрибар. Иу аст операторы куыста ацы кинойыл. Йӕ сӕйрагдӕр курдиат цы мидӕг уыди, цыма йӕ иу адӕймаг систа. Мах титрты уынӕм Мирон Тимиряевы мыггаг, фӕлӕ уым бирӕ чидӕртӕ куыста. Кинохроникӕйы оператортӕ дзы куыстой. Лӕвар куыст. Лӕвар ӕмӕ цин куыст кодтой. Цин куыст. Уый тыххӕй ӕмӕ ахӕм курдиатджын адӕм, ӕвӕццӕгӕн, адӕмы хуры тӕвд кӕнынц. Цӕйбӕрцӕ истонцӕ, уомӕ гӕсгӕ дӕр бӕрӕгӕй ӕнцон фӕндаг ке нӕ адтӕй, уой. Йӕхи хцайӕ. Пленкӕ дӕр-иу балхӕдта, чи йын лӕвар пленкӕ лӕвӕрдта, оператортӕ-иу тынг сэкономить скодтой сӕхи куыстыты, уӕд ын-иу ӕрбахастой, раст ма рентген-кабинетты дӕр ӕлхӕдтой пленкӕ, кӕнӕ йын-иу ӕй лӕвар радтой. Хёд адӕм тынг ӕмбӕрстой, кино адӕмӕн цы хур хӕссы, цы рухс хӕссы, ӕмӕ йын тынг ӕххуыс кодтой. Ӕмӕ хъуыды кӕ дынджыр группӕйы цас адӕймаг дзы ӕмӕ уыдонӕн лӕггад кӕнын, уыдонӕн хӕринаг кӕнын, уыдонӕн ӕхсӕвӕр кӕмдӕр ӕркъул кӕнын дӕр сӕ хъуыди. Ӕмӕ уыдон иууылдӕр чи колхозтӕ сӕ председательтӕй ахӕм рахастой уынаффӕ, чи заводты директортӕ, чи кӕд. Ӕнӕуый адӕм дӕр-иу ӕххуыс кодтой. Индира, кино систонцӕ, идарддӕр ӕ цард куд цудӕй? Йӕ цард цыди тынг ӕцӕг дынджыр кино цыма уыди. Мӕнӕ нӕ дынджыр киностудитӕй цыма систой Мосфильм, Ленфильм. Уый тыххӕй ма адӕмы зӕрдӕ тынг тынг хӕстӕг уыди. Ӕгас Советон бавдистонцӕ, нӕ? Равдыстой, что уырыссагау, зӕгъгӕ, широким прокатом. Ӕмӕ Сыбырты раст ма Дальний Востокты ӕмӕ йын дзӕбӕх киноведческий пресса дӕр ис уыцы кинойӕн. Стӕй Вот уый диссаг нӕу. Уый йӕ капеччытӕй систа, уыцы кино. Нӕ паддзахадӕн та дуне хца бакуыста. Раст ма фӕсарӕнты. Куймукксай кинома. Вот нур дӕр ма хенур бер газетити бакастан, ечи рӕстӕги финст адтӕй он оми, ӕма хуттонцӕ ачи кинома Ирон Ромео ма Джульетта. Дӕумӕ дӕр уотӕ кӕсуй? Афтӕ у, афтӕ у. Ёсы кинойы цӕмӕн нӕ зӕрдӕмӕ абоны рыммӕ цӕмӕн цӕуы, уый тыххӕй ма дзы ис ӕцӕгдзинад. Ирон царды рӕстдзинӕдтӕ дзы дзырд сты. Нур мӕхе гъудитӕ зӕгъдзӕн. Ӕз киномӕ ку кастӕн, уӕд мӕнӕ си ес кӕронмӕ мӕнӕ киндзӕхсӕвӕр ку адтӕй, уӕд адӕм фингитӕбӕл бадунцӕ, Керим ӕрцудӕй Залимхан кинче. Залимхан къуми лӕууй, ӕма имӕ уойбӕрцӕ хъаурӕ разиндтӕй, ӕма мӕнӕ алкедӕр ӕнгъалдта, ӕма ӕ царди гъуддаг, ӕ цард финстӕй ӕрцудӕй, идарддӕр уой хӕццӕ ӕ царди кӕронмӕ цӕрдзӕнӕй. Е ба уойбӕрцӕ хъаурӕ имӕ разиндтӕй, ӕма е киндзӕхсӕвӕрӕй ралигъдӕй. И нур Ростембеси ку зӕгъон, уӕд нӕ зонун ма мӕмӕ уойбӕрцӕ хъаурӕ разиндзӕнӕй. Е ба ечи рӕстӕги уӕхӕн хъаурӕгин разиндтӕй. Ахӕм хъару, ӕвӕццӕгӕн, Ёсы чызг йеддӕмӕ кӕд ма иу-дыууӕ, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны уыди ахӕм хабӕрттӕ, ӕндӕр нӕ разындаид. Фӕлӕ уырыссагау, зӕгъгӕ, это исключение. Афтӕ хъуамӕ ма уа, фӕлӕ ӕрцыди. Йӕ уарзондзинад тыхджындӕр разынди. Ацы уарзондзинады истори у трагикон истори. Бунин ма мӕнӕ уӕхӕн радзурд ес Натали, ӕма уоми Натали кайи уотӕ дзоруй. Уонӕн дӕр сӕ уарзондзийнадӕ дессаги ӕхцӕуӕнбӕл нӕ фӕцӕй, фал уотӕ дзурдта, ома е нур уарзондзийнадӕ адтӕй трагикон махӕн дӕр, фал иннердигӕй ку бакӕсӕн, удта е нур тӕккӕ мӕтъӕлдӕр музыкӕ кай, е зӕрдӕ нӕ рохс кӕнуй, рохс кӕнуй. Мадта чи уарзондзийнадӕ дӕр кӕд ӕ кӕрон дзӕбӕх нӕ адтӕй, фал уӕддӕр зӕрдӕ барохс кӕнуй, уой туххӕн ӕма адтӕй кӕдзос. Ӕмбарын, цӕуыл дзурыс, уый. Ацы киноныв у бӕрзонд аивады хай. Трагикон финал у, чызг мард ӕрцыди. Фӕлӕ цард тызмӕг у, ӕгъдау тынг тызмӕг у. Ницӕмӕй йӕ балхӕндзынӕ, дӕ ном куы фесафай, уӕд. Ну, абоны койтӕ нӕ кӕнын ӕз. Сыгъдӕгӕй куы райсай, ӕгъдау уӕд. Фӕлӕ адӕймаджы зӕрдӕ рухсӕй рацӕуы Йосы кинонывӕй. Ӕмӕ йӕ загътон цӕй тыххӕй у. Сымах дӕр мӕнӕ куыд дом кинойы косӕг, уотӕ зонунӕй уӕ зӕрди нӕуӕг гъуддӕгутӕ ес, нӕуӕг проекттӕ, ӕма уӕ къохи бафтуйӕнтӕ, уой туххӕн ӕма кино уӕддӕр хъӕбӕр сӕйраг гъуддаг кодта, цӕмӕй адӕм сӕхе куд дарунцӕ, уобӕл. Уой туххӕн ма киномӕ кӕсунцӕ. Нур дӕр ӕндӕр хузи гъуддаг не ссӕй, киномӕ кӕсунцӕ, ӕма нин сумах ба мӕнӕ и кӕдзос кино куд ӕвдесайтӕ, ечи гъуддаг тагъд исӕнхӕст уӕд. Дӕ салам, Вера Индира. Бузныг, Оксана, иумӕйагӕй. Сымах дӕр хорз хъуыддаг кӕнут. Кӕнут. Ачан советон телеуинади кӕсгутӕ базудтонцӕ нӕуӕг программӕ «Спокойной ночи, малыши». Хрюша, Степашка, Филя ӕма Каркуша. Уонӕмӕ нуриккон сувӕллӕнттӕ дӕр уарзунцӕ кӕсун. Дидингути бон уӕхӕн рӕсугъд бӕрӕгбон искодтонцӕ Цхинвали ачанс фиццаг хатт. Горӕтӕн е алли район дӕр цӕттӕ кодта равдист. Ӕнгъӕл кӕсӕм ачи рӕсугъд ӕгъдау фӕстӕмӕ кӕндзӕнцӕ. Горӕти цӕргутӕй ма хъӕбӕр цӕттӕ кодтонцӕ. Се хсӕн адтӕй Галати Барис, фиццаг ирон профессионалон композитор. 1964 анзи рауагъта устур куст ирон адӕмон зартӕм. Чи медес хӕссуй ачи гъуддаг, лӕмбунӕг радзордзинам нӕ иуазӕги хӕццӕ студий Махъоти Ацӕмӕз. Дзӕбӕх Ацӕмӕз. Бон хорзӕт. Мӕнӕ ачи программӕ цӕттӕгӕнгӕй ӕхсайӕнзтӕбӕл сагъӕс кодтон ӕма Цхинвали ечи рӕстӕги чи дессаги цард цудӕй. Ма си дессаги цард ба адтӕй фиццагидӕр дууӕ устур сфӕлдистади адӕймаги си ке цардӕй Тугъанти Махарбег ӕма Галати Барис. Ма чи дессаги гъуддӕгутӕ рхастонцӕ ӕгас Иристонӕн ачи дууӕ адӕймаги, фал фиццагидӕр мӕ фӕндуй радзорун мӕнӕ Галати Барисбӕл. Ну, йе ном мах мӕ куыстмӕ ӕмӕ мӕ цардмӕ хӕстӕгдӕр у. Ӕмӕ мӕнӕ цы цы радзырдта уыцы рӕстӕджы Цхинвалы, уый, ӕвӕдза, цы рӕстӕг уыди, ахӕм дыууӕ стыр адӕймаджы ирон культурӕйы сӕ тырысатӕ, ирон культурӕйы тырысатӕ. Ӕмӕ, дам, Цхинвал дыууӕ дихы фӕци. Ӕрыгон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ чи цыдысты Махарбегмӕ, цӕмӕй нывгӕнджыты дзы рауайой. Иннӕтӕ та ахуыр кодтой музыкӕ. Уыцы сызгъӕрин рӕстӕг мах базыдтам уже гыцъыл фӕстӕдӕр. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ телеуынады адӕм нӕ цӕмӕй бамбарой, ӕз уын ӕй афтӕ зӕгъдзӕн, уырыссаг музыкӕйӕн ис Михаил Глинка. Уый сӕ разамонӕг у. Ирон музыкӕйӕн та у фыццаг профессионалон композитор ӕмӕ нӕ разамонӕг у Галаты Барис. Уымӕн ӕмӕ Глинка дӕр националон уырыссаг музыкӕ ӕмбырд кодта, Галати Барис ба ирон. О, иу хъуыддаг кодтой. Все дарддӕр чи сӕм ахуыр кодта, кӕмӕн ӕххуыс кодтой, ерӕй куыд зӕгъӕм, абонмӕ фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм, уӕд Ирыстоны композиторты цӕдис уый у Чи йӕм ахуыр кодта, ноджыдӕр ма сызгъӕрин номтӕ, нӕ тырысатӕ Гӕбӕраты Илья, Хаханты Дудар, ӕмӕ сӕ мӕнӕ адӕм кӕй зонынц Плиты Христофор, Ӕлборты Феликс. Алчи дӕр дзы у мӕнӕ Стыр Махӕн мӕнӕн музыкалон хицӕуттӕ сты уыдон. Ӕмӕ мӕнӕ Къоста ӕнӕхъӕн ирон адӕмӕн куыд у, музыкӕйӕн та мӕнӕ ацы нӕмттӕ. Фӕлӕ ма Барис уыди ахӕм лӕг, ӕмӕ скодта йӕ цард, радта, цӕмӕй ирон музыкӕ, ирон адӕмы музыкӕ ма фесӕфа. Уотӕ фӕззонцӕ, арвмӕ кӕсгӕй дӕ нимӕт ма уадзӕ. Адӕймаг мот фӕкӕсуй ӕма мӕ рази гъуддаг ку лӕуа, уӕд фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ вӕджи лӕудзӕнӕй. Фал царди медӕги ба ӕндӕр хузи рауайуй ӕма мӕнӕ ачи бон лӕууй, исон ба уомӕн ӕ бунати нӕбал уодзӕнӕй, кенӕ фесӕфдзӕнӕй, кенӕ ӕндӕр еске раисдзӕнӕй. Ӕма ӕнӕмӕнгӕ енур Галати Барис ачи устур куст ку не скодтайдӕ ӕма ӕгас кӕмттӕбӕл ку нӕ рацудайдӕ, ат Хонсар Иристон, Цӕгат Иристони кӕмттӕбӕл. Ӕма ечи зартӕ ку не рӕмбурд кодтайдӕ, уӕд ка зонуй ма се рдигердӕгдӕр ачи бонмӕ махмӕ не рбацудайдӕ, фесавдайуонцӕ. Ӕма нур чи ку скодта, уомӕн а фӕсте ка рацудӕй, уӕхӕнттӕ ес, ӕви мӕнӕ ирон адӕмон зарци ейӕ ӕй тӕккӕ устурдӕр мӕнӕ ке зӕгъӕн этнографон куст, фольклорон куст, а фӕсте ба куст уӕхӕн финст нӕбал ӕрцудӕй. Мӕнӕ ды куд радзырдтай, уый уыцы куыст ӕркодта этнографический ирон зарджытӕ, ирон адӕмон зарджытӕ ӕмбырд кодта. Куыста ирон театры йӕ тӕккӕ райдайӕны ӕмӕ фыццагдӕр бирӕ музыкӕ ныффыста ирон спектаклы, фыццаг ирон Хуссар Ирыстоны. Ёсы рӕстӕджы ма фыста ног формӕтӕ, ӕрӕй куыд зӕгъон, симфонитӕ нӕ ныффыста, фӕлӕ фортепианойӕн дӕр, скрипкӕйӕн дӕр ахӕм инструменттӕ, мӕнӕ оркестр цы хонынц, симфонион оркестр, уыдонӕн фыста. А ноджыдӕр ма ахуыр кодтой сывӕллӕттӕ. Бирӕ хъуыддӕгтӕ дзы мӕнӕ музыкалон ахуырдзинады, стыр сольфеджио, гармонитӕ, уыдон зыдта. Ӕмӕ бӕллӕх уыдаид, уый цы ахӕм лӕг мах Ирыстоны куы нӕ уыдаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сӕ фылдӕр хай ирон адӕмон музыкӕ абоны бонмӕ мах нӕ зыдтаиккам. Ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ махӕн ныууагътой, мӕнӕ ӕз та мӕ кӕстӕртӕн уадзын, мӕнӕ ирон музыкӕ цы у, цӕмӕй дарддӕр ӕмӕ дарддӕр цӕуа, ӕмӕ уым хъӕуы стыр бирӕ, фӕлӕ Иосы лӕг райдта фыццагон Иосы ӕмбырд хъуыддаг, ӕмӕ уый цы сарӕзта, ерӕй ӕртӕккӕ ма уын иу ныхас зӕгъдзынӕн, музей дзы ӕртӕккӕ Хуссар Ирыстоны. Ӕмӕ йӕ нотӕтӕ федтон, цы дзы баззади, зӕронд нотӕтӕ. Мӕ дзы иу хай ис, иннӕ нӕ фесӕфти. Ӕмӕ йӕ йӕ тӕккӕ Нарт Сослан музыкалон драмӕ цы фыста, уыдонӕй йӕ бирӕ хӕйттӕ фесӕфтысты. Кафттӕ, аритӕ, музыкалон увертюрӕтӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕнмӕ мӕнӕн ёсы бар радтой, цӕмӕй ӕз ёсы нотӕтӕй сымбырд цы кӕнон ӕмӕ дзы цы нӕ фаг кӕны, уыдон ногӕй скӕнон. Ӕмӕ ёсы хъуыддаг амонд мын куы уа ӕмӕ куы йӕ скӕнон, уӕд иу аз фӕстӕ мах фехъуыстыстӕм Ёсы музыкалон драмӕ оперӕ, фыццаг ирон оперӕ Нарт Сослан. Ӕз Ёсы нотӕтӕм куы бакастӕн, уӕд ӕй бамбӕрстон. Ерма Ёсы рӕстӕджы уый уже зыдта, симфонион оркестр куыд у, цы инструменттӕй куыд хъуамӕ уа музыкӕ, цӕмӕй Ӕртыккӕ дӕр ӕнӕ мӕнгӕй дын зӕгъдзынӕн, ныры композитортӕ бирӕ сӕ бон нӕу скӕнын. Иу хай дӕр цы скодта Галаты Барис уыцы драмӕйы Нарт Батрадзы. Ацӕмӕз иунӕг Хуыцауӕн Хуыцӕй дӕ къох ечи гъуддаг бафтуйӕд, е ӕгас ирон Иристони ка цӕрунцӕ, уонӕн устур хуарз гъуддаг цӕбӕл ӕрцӕудзӕнӕй. Ӕма мӕнӕ куд дзорӕн Галати Бариси кустбӕл, уӕд айдагъ мӕнӕ классикон гъуддӕгутӕ нӕ, фал фольклорон гъуддӕгутӕ дӕр айдагъ музыкантти цӕстӕй нӕ кастӕй гъуддӕгутӕмӕ, фал наукон цӕстингасӕй кастӕй. Уой туххӕн ма мӕнӕ уруссагау ке фӕххонунцӕ классификацигонд мӕнӕ зарӕгтӕ, кадӕгтӕ, уонӕбӕл фиццагидӕр мӕнӕ Галати Батрадз дехс кодта. Мӕнӕ еу сызгъӕрин чиныг цы ныууагъта махӕн, мы уыцы классификаци уый скодта. Хъарджытӕ, куысты зарджытӕ, уый нӕ разамонӕг у. Уый нын радта уыцы бар, цӕмӕй мах ирон музыкӕ бамбарӕм афтид фӕндыры цагъд нӕ, фӕлӕ куыд уыди, уыцы музыкӕ дӕр адӕмы дӕр афтӕ хъуыды кодтой. Чермены зарӕг ӕмӕ дуне бирӕ зарджытӕ дзы. Ерыс, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр Феликсимӕ дзырдтон, Ӕлборты Феликсимӕ, ӕмӕ уый мын афтӕ загъта, ердӕм уыцы чиныг куы нӕ уыдаид, уӕд дам кӕцӕй базыдтаин, ердӕм Алагиры цы зарджытӕ кодтой, Дзауы цы зарджытӕ кодтой, уыдон ӕз дам композитор дӕр мӕн нӕ рауадаид мӕнӕй, фӕлӕ Ёсы ном ӕмӕ Ёсы адӕймаг куы нӕ фӕзындаид, куы нӕ фӕзынид Ёсы рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны. Мӕн ба ма дессаг е фӕккастӕй ма. Диктофон кӕмӕй финста заргутӕн дӕртӕ гъӕутӕбӕл комӕй-коммӕ ку цудӕй, уӕд ечи диктофон балхӕдта мӕнӕ тӕккӕ зундгонддӕр адвокат ка адтӕй Уӕрӕсей ечи рӕстӕги Федор Плевако. Ма истори цӕгӕйдӕр хъӕбӕр дессаг ӕй, уӕхӕн дууӕ дессаги адӕймаги диктофони уӕйгӕнуни сеумӕнцӕ. Герой дӕр уый дисы хъуыддаг у. Ере бирӕтӕ ӕрыгӕттӕ дӕр зонгӕ ёсы мыггаг дӕр Плевака ере кӕм фехъуыстай. Мӕ ниффинсинам кай уой. Ӕз ма дын цы зӕгъдзынӕн, мӕнӕ афӕдз раздӕр Къостайы проспекты горӕты мӕнӕ худфонд кӕм и, уым уыди выставкӕ Тугъанаты Махарбег музыкӕ та Музыкӕ та дзы нӕ уыди, ӕмӕ ӕз мӕ симфонион оркестр ёрдӕм ӕрбакодтон ӕмӕ Махарбегы цырт кӕм и, йӕ бацӕуӕны, ём оркестр уынджы сбадын кодтам. Ӕмӕ мах Нарт Батрадзы цы нотӕтӕ ма баззади ӕмӕ цӕгъдынмӕ чи баззади, мах уыцы музыкӕ цагътам. Ӕмӕ трамвайты дӕр ӕрлӕууыдысты. Машинӕтӕ нӕ бамбӕрстой, цы дзы ӕрцыди дуне адӕм. Оркестр уынджы фыццаг хатт цагъта. Ӕмӕ мын цы дыууӕ номы, цӕмӕй райдыдтам нӕ ныхас, Тугъанаты Махарбег ӕмӕ Гӕлӕуты Барис мах сӕ ӕрбаиу кодтам. Айдагъ Цхинвалы нӕ, фал нур ба Дзӕуӕгигъӕуи дӕр сеумӕ. Дзӕуджыхъӕу, ӕмӕ уыцы бон уыдысты, цыма цыма йом уыдысты нӕ цуры, ӕмӕ нӕм гай-гай мӕнӕ афтӕ хъуыстой, мах сын сӕ ном нӕ ферох кодта. Да салам берӕгайти маухан устур лӕвар скодтай. Енур беретӕ канама кӕсугутӕн ӕнгъӕлдзӕнцӕ, кӕд айдагъдӕр ӕвӕдзи мӕнӕ Галати Барис классикон музыка финста, ӕма Енуричи римӕхсӕн алке оперӕмӕ, симфонимӕ беретӕ не игъосунцӕ. Фал Мӕнӕ Галати Барис ба айдагъ уӕхӕн музыка устур нӕ финста, фал ма мӕнӕ кӕчи зартӕ арӕх фегъосунцӕ адӕм айсӕй-аназӕй, алолай, етӕ дӕр уом е сӕ ниффинста. Нури бонмӕ сӕ цӕмӕй игъосӕм, уотӕ сӕ ес кодта. Бамбӕрстон дӕ. Симфонимӕ, фортепианон циклтӕмӕ, маршы, сонаты, уыдон ну, гыццыл ахуыр хъуамӕ, цӕттӕ хъуамӕ уай, цӕмӕй уыдон бамбарай. Фӕлӕ Иосы Хуссар Ирон театры Къостайы ном чи хӕссы, адӕм цыдысты, мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕр ма мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕр куы цӕуынц театрмӕ, уыцы рӕстӕджы, ӕмӕ мӕнӕ цы загътай Айсӕйназӕй, Алолай, Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл ӕмӕ ӕнӕуый зарджытӕ спектаклы фӕстӕ цыдысты уынгмӕ, адӕммӕ, Чъребамӕ, хъӕуты, кӕцы хъӕуты уыдысты. Мӕнӕ афтӕ уыцы афтӕ ӕмӕ уыдон адӕммӕ хӕстӕгдӕр сты. Ӕмӕ ахӕм зондджын лӕг уыди ӕмӕ ӕмбӕрста, ирон музыкӕ цӕмӕй размӕ уа, цӕмӕй ирон культурӕ размӕ цӕуа, хъӕу мӕнӕ афтӕ мӕнӕ асиныл куы цӕуыс, уӕлӕмӕ дӕр, дӕлӕмӕ дӕр. Ер куы нӕ уыдаид Галату Барис, дарддӕр та Гӕбӕраты Илья, Цӕрионты Резван, Хаханты Дудар, Ӕлборты Феликс. Вот махмӕ Цӕгат Ирыстоны нӕ уыдаид училище, музыкалон скъолатӕ ӕмӕ уыцы рӕстӕджы гыццыл дарддӕр музыкалон культурӕ куыд цыди уӕлӕмӕ, афтӕ фӕзынди Гергиты Валери, Плиты Жаннӕ, Тугъанаты Сохиты Туган ӕмӕ иннӕтӕ, иннӕтӕ дӕр. Мӕнӕ афтӕ уа, ӕмӕ кӕд уыцы музыкӕ у дӕ цард, уӕд уый у афтид дӕ хъуыддаг нӕу, фӕлӕ уый у ирон адӕмы хъуыддаг. Ӕмӕ мӕнӕ ды мӕм абон фӕдзырдтай ӕмӕ мах цы нӕмттӕ загътам абон, уыдон алкӕуыл дӕр ис ӕнӕхъӕн иу сахат дзурын. Чи уыдысты, куыд уыдысты, цы ныффыстой, адӕм сӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ дӕр нӕ зонынц. Ӕмӕ Уын стыр арфӕ кӕнын абон ахӕм бон кӕй ӕрцыди ӕмӕ. Сӕрбӕрзондӕй ма мӕ фӕндуй зӕгъун, Фатима кино кай, уомӕ дӕр музыкӕ ниффинста Галати Барис. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыцы хъуыддаг дӕр фылдӕр адӕм зонынц. Уыцы кино уыди, ну, ирон адӕмӕн фыццаг. Ӕмӕ дыууӕ азы раздӕр ма юбилейон ӕзтӕ ӕрцыдысты ӕмӕ иронау дӕр ӕй скодтой ахӕм вариант, куыд уыди уырыссагау, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕртӕккӕ та, куыд зонын, мюзикл хъавынц сӕвӕрын Фатимӕйыл. Ӕмӕ уыцы кино адӕм цас цӕрой, ирон адӕм сӕхи кӕд ирон нымайынц, кӕд ма мадӕлы ӕвзаг зонынц, уӕд баззайдзысты уыцы музыкӕ, уыцы кинотӕ, уыцы нывтӕ, уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕнӕмӕнгӕ мӕнӕ ачбон дзубандимӕ ка игъосунцӕ, етӕ балдӕрдзӕнцӕ, еунӕг адӕймагӕн абон ци берӕ гъуддӕгутӕй искӕнун, уой туххӕн ӕма Галати Барис ӕнӕмӕнгӕ ӕгас ирон музыкалон дуне ка уой ӕ къӕхтӕбӕл дзӕбӕх федар слӕуун кодта. Ӕма нур дӕр ма ечи федар лӕуд уомӕ гӕсгӕ кӕнӕм, ӕма ечи зӕнхӕйвӕрд Галати Барисӕй адтӕй. Галати Барис ма уӕхӕн загъд адтӕй, ома сфӕлдистадон адӕймаг ка ӕй, уомӕн тӕккӕ сӕйрагдӕр ӕй адӕмӕй ку гъуди кӕнонцӕ, уӕд. Ӕма мӕнӕ загътай, зӕрди ес уӕхӕн гъуддаг, ӕма мӕнӕ оперӕ ка ӕй, уой дӕр фиццаг оперӕ ке ниффинстаг, уой кӕронмӕ искӕнун. Ӕма дӕ къохи бафтуйӕд, ӕма куд фулдӕр адӕм Иристони ка цӕрунцӕ, Иристонмӕ ка ӕрбацӕунцӕ, етӕ ба зонунцӕ ӕма имисонцӕ Галати Бариси ном. Уӕд ӕй афтӕ баныхас кӕнӕм, ӕмӕ Хуыцау мын ахӕм амонд раттӕд, ӕмӕ кӕронмӕ уыцы хъуыддаг хъуамӕ скӕнон, ӕмӕ уӕд иннӕ хатт ӕрӕмбырд уыдзыстӕм. Фӕлӕ ма кӕд мын ахӕм гӕнӕн ис, уӕд хатыр курын. Ӕз Магкотӕй дӕн, мӕнӕ Беслӕнӕй чи рацыди, ӕмӕ иннӕ афӕдзы фӕстӕ уже гыццыл хуыздӕр дыгуронау дзурдзынӕн мӕ фыдӕлты взагыл. Ӕмӕ дарддӕр нӕ хъуыддаг ӕмӕ уӕд арӕхджындӕр уыдзынӕн дзурынмӕ дӕр. Фӕлӕ мӕнӕ Беслӕны куыд сахуыр дӕн, афтӕ дзурын. Фӕлӕ ма иу хатт арфӕ кӕнын ӕмӕ уыцы хъуыддаг кӕронмӕ куы схӕццӕ уӕм, фӕлӕ йӕ цы номтӕ рох никуы кӕнӕм ӕмӕ сӕ никуы ферох кӕндзыстӕм. Сымахӕн та стыр бузныг. Галати Барис берӕ рӕсугъд зартӕ ниффинста. Сӕ еу си нӕ бон уодзӕнӕй нуртӕккӕ фегъосун. Нӕ зинаргъ кӕсгути хезуй музыкалон лӕвар, заруй къорд Уацамонгӕ. Сумах кастайтӕ хабӕрттӕмӕ мин фарасадӕ ӕхсай цуппӕрӕймаг анзи ка рцудӕнцӕ, уонӕмӕ. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ. Цин ӕрцыди мӕ цал ӕрцыди, Ой, уӕрӕйда, ой, уӕрӕйда ма. Кӕй нӕ фӕнды, цӕмӕ рцыди, Ой, уӕрӕйда, ой, уӕрӕйда ма. Дӕлӕ комы гӕнгалытӕ, Ой, уӕрӕйда, ой, уӕрӕйда ма. Рахӕссут нын ӕ бӕгӕнытӕ, Ой, уӕрӕйда, ой, уӕрӕйда ма. Уӕлӕ къулыл уӕд нурӕнтӕ, Ой, уӕрӕйда, ой, уӕрӕйда ма. Рахӕссут нын дзӕккурӕнтӕ, Ой, уӕрӕйда, ой, уӕрӕйда ма. Уӕлӕ цъӕби къобор уади, Ой, уӕрӕйда, ой, уӕрӕйда ма. Ахӕм нӕ къорд.